ujeni uzaro. Kamwahuno Saturday ayi. Mwahuno nadi wakuwerezga zose nezi. Akuwerezga? Mwahuno. Mwahuno ni machero. Mwahuno ni Friday. Chisulo mwahuno. Oh, mwahuno ni Friday. Friday. Mbwenu ni machero. Yeah, machero. Yeah, so, apa alongosi ŵakunifonera. Ŵakunifonera ati ŵakukhumba kwiza. Napulika, napulika. So apo kuti wina munthu nayamba nikale. Nakuŵa busy pa phone, sorry. So kuti uŵe nane na busy tunguyaŵuskana nawo kuti kwiza ŵalendo mbwe uli busy na phone chifukwa. And so kuti wina nguyaŵa nikale nguli chwete. Namupulika waka. Zilizo nthena shi. Ŵakwiza nyengo mbu? Ati zingi kwa cha ma ujeni, cha ma 12. 12. Okay. Yeah, so ndalama iyi ukagule. Apa kuti chakurya ni chichose cha. Okay. Yeah. So imwe mukufuma? Na kupaka nifika ka pamnyanya. Okay. Ni sana. All right. Oh, yeah. Eish. Mbanjani? Oh, ndimwe mlamu? Nkhwiza. Jesus is Lord. Pasenge dende chakurya lingemo cha muno. Tampokererani ŵalendo. Enya mlamu. Seri kuti yayi tendereko kwa mlamu kuti kaŵawone. Enya sha kweni pano nde taziya tamala ntchito mwa ŵanthu mwa mlamu. Nadi. Olo mwana nde namukwashira. Olo wandalije na kanthu tijena kawantambala kuti paiti gwe ukathoshi mu ndrowa. Ndipo ine nane ndena inu ŵandanilekerepo na ndalama yayi pano. Olo drink nilije, na maji yekha yakumwa. Olo ndalama ya chakurya ndena. Mbwe nde tumasumbi twekha nditu tukurya deni. Ndalama ŵalije. Nde mulije na chakurya muno mu nyumba. Olo nde pano naziya. Tinga mwajuzi. Mwana tini apa. Nkuneneska ndena mlamu. Nkuneneska ndena. Mlamu komi wenge panali. Serious, mtete. Apo sinchite ŵakugwira tu. Ŵakugwira kwenda manga kumpasa. Mlamu boza. Mtete. Mlamu unenesko yayi, mwa mlamu muli kuzgowera chigolo, mlamu. Ya, ine nde ndine wa chigolo yayi. Kwa kuti wakadumbu indi ndalama kunipasa. Yayi, kwayi. Serious. Maji yekha nde ndiyo yali muno. Nde naziya ine pano, nde nge mtete ngati. Naziya nde pano. Mboti peniko maji. Ya, mbwe lekani mpaseni maji. Kweni nde chakurya palije pano. Olo ndalama, ndanilekerapo na ndalama uwe yayi. Yayi, tapulika mlamu. So, chitiro nda mlamu na mama inu ŵakumanya kuti ŵana vigolo nthena? Yayi, nda mama akumanyapo kalikose ngati olo alongosi nde ndaphalirapo na siku limoza na muli kuyambira kwiza pano. Nkhumanya kuti para ningaphalira alongosi, ndiko kuti mbwenu payenge pawemi yayi, chifukwa mlamu uyu wana ŵana ŵatatu, so namo wali na ŵana ŵatatu, ndiko kuti mbwenu nthengwa yingaŵa makora cha kuti timulekeske nthengwa mlamu. Kweni, pakukhumbika kuti iwo amulamu ŵachinje ŵaka nkhalo, para ŵangachinja nkhalo ndiko kuti vinthu vyose vyendenge makora. Mwawona? Wone tikahamba kudumulwa kula tikareka makora chakurya katiphikira. Kwe iwe wona amulamu ŵako vigolo vya mtundu muni iwo? Yayi, kula tikarya nadi, ndipo tikarya dumbwini ndipo mwanyithu yayi, mbakupulikiska mwa ŵanthu. Kaya wemini yanga nthena mutizira pano kufuma kutali kuhane juna, dina njala. Mboti zafike pano timwe maji yakumwa yekha, chingakora mwa ŵanthu, mwana nde wakulira apa na njala, mwa ŵanthu angafikirako chakubalapera. Mwana wasiyana. Kweni amulamu. Na ine uwo pano namara ntchito pano, olo ŵana chigolo maphalenga, olo ŵasinthe nadi. Yayi ŵasinthe, ine nizamkuyowoya kwa alongosi kuti yayi, amulamu nge ŵakuchita makora. Taŵanthu ŵatikwiza pano tikuwera na njala, ŵakuŵange ŵakutimanya cha tanyawo kweni tili ŵabale ŵawo. Maji aya. Yayi, mungaperekanga maji aya, amulamu. Mboti mwe maji yekha, yaleke kuti ŵaŵa munthumbo maji amulamu, kuti namukwashira na kurya kanthu. Yayi, maji awo ikani waka mwa kuyanaka uwengeko drink is better. Drink tilije, ni maji yekha, ine nthendiyo nkhumwa tu maji yekha. Yayi, mwaninge waka maji. Nde mwakumwa maji, luzu. Yayi, amulamu, ipo sha. Lekeni waka. Okay, mbwenu napulika. Enya. Ŵalanga tiwerenge. Ala mulamu wako ŵati chakurya ŵalije, nawo tenda na njara, ŵapase ndalama imbwenu ŵaku. Angaonese tibwere na njara pa. Yaya, mulamu, 50 rand iyi mundaŵaguleko waka kadrinki na tudende kadodoko waka. Nadi? Kamwayo yakuti alongosi ŵakupenjayi ndalama. So ndalama iyi muchite vi, muguleko kadende na tutomato mundakaphike chakurya mudye. Nadi pa. Nawonga apa ntheti bora tiryengeko kanyama apa. Na mwapereka ndalama iyi, masumbi tipumulenge, tiryengeko nyama. Nadi. Nawonga chomene apa. Ghanira. Nadi, ndipo olo muna anyinu aweni. Ya, ise tikutemwana chomene, ndipo munyane uyu muwemi chomene nkhananira. Olo para ine nasuzgika kunyumba kwani, ni nthena nde munyane uyu. Wakunipasa vinandi chomene. So munthu para wakwenda na munyako wa mtima wa ntheu, ni muwemi chomene, Chiuta ndiye wamayi kusazgirako vitumbiko vyake. Yayi, tawonga chomene. Nadi pano. Amulamu, ise sono mbwe tinyamukenga, alongosi awo muza mukuŵaphalira kuti yayi adumbu inu ŵangwiza. Okay, ani nizamuphalira. Nadi pano. Nadi, tawonga. Yayi, tawonga sonamu. Tawonga sonamu. Ndiye pepani kwambula kurya ya. Yayi, panyumba tizamurya. Nge ndita mukasani. Kudandaula yaya mulamu. Okay, mama matauzgako. Yewo, yewo. Watiyendera? Ena makula kula. Ya, so, mboni apa koma. Muli bwanji amama? Ah, tili mushe mwana wanga. Eh, amama. Hey. Aso amama. Hey. Nakusula mwana wanga. Yo. Hey. Yo. Ya, hey. Ya. Talipenda tize kuno, shwa. Lekani mpaseni vakuru. Njala. Yo. Njala, tabira. Mukhumba vichi, drink? Eh? Ni drink, eh, mukhumba juice. Eh, mukhumba vichi? Ya. Zose mwana. Vichi, ŵa pano panyumba yinu, akweni agula ŵakurya. Eh. Nadi? Olo panyake mukhumba bread, mukhumba vichi, mukhumba murye vichi? Eh? Mukhumba murye vichi? Eh? Yo, apa pali ŵakurya apa, eh? Anaona kuti yaya, mulamu akukula. Ash! Lekani murye mwahunu. Hey! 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 Yo, tawonga, tawonga, eh? Yes, man. Hey! Yo. Mwizenge izenge, eh? Akweni mba ndalama. Ise tukugona na njala cha. Eh, tikurya. Yo. Mutipakilirenge ko. Na sono munyamulenge, murye na kukuta.